Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama kami di Nurul Wali Official, rumah pengobatan alternatif STIS Nurul Wali. Nah, pada kesempatan kali ini kami akan berbagi bagaimana cara membuat teh herbal yang ampuh untuk mengatasi batuk dan flu yang membandel bahkan menjengkelkan. Apalagi kalau batuknya itu masih belum keluar dahaknya, flu-nya juga baru hidung mampet. Nah, ini herbal, teh herbal ini mudah sekali buatnya karena juga bahan-bahannya mudah kita dapatkan, tidak sulit, tapi hasilnya wow, Masya Allah, Insya Allah bisa kita buktikan. Apa saja bahan-bahannya? Yang pertama kita butuhkan adalah teh. Kita sarankan tehnya cari teh hijau. Kemudian jahe, cengkeh, kunyit, dan serai. Hanya itu saja. Mudah buatnya. Bagaimana cara buatnya? Mari ikuti step-stepnya satu persatu. Jangan di skip. Ini bahan-bahannya yang tadi kita sebutkan sudah kita siapkan. Ya, apa aja kita bisa lihat. Ya, bahannya ada jahe, ada teh, ada kunyit, ada serai, ada cengkeh. Kita review satu-satu. Yang pertama kita butuhkan adalah teh. Ya, ini teh. Oke, teh. Boleh pakai teh apa aja, bebas. Teh celup mau teh tubruk juga boleh, tapi kita sarankan pakainya pakai teh hijau karena di dalam teh hijau terkandung antioksidan yang tinggi dibanding dari teh-teh lainnya. Jadi kita butuhkan kalau mau pakai tehnya teh hijau. Kemudian yang kedua, kita gunakan bahan yang kedua adalah jahe. Ya, nah ini jahe seukuran 2 ruas jari. Jahenya seukuran 2 ruas jari. Nah, jahe ini di dalam kandungannya ada genggiror. Ya, ini mampu untuk meredakan peradangan yang terjadi khususnya saat batuk dan mampu melegakan tenggorokan. Ya, kemudian bagi yang kembung juga ini berpengaruh ya, khasiatnya buat masuk angin dan banyak juga buat perut kembung dan lain sebagainya. Kemudian yang ketiga kita butuhkan adalah kunyit. Kalau jahe tadi kita butuhkan 2 ruas jari, sedangkan kunyit kita pakai 1 ruas jari saja. Ya, ini luar biasa. Di dalam kunyit juga ada kandungan kurkumin, senyawa kurkumin yang membantu untuk meningkatkan metabolisme, imunitas dan metabolisme tubuh kita. Kemudian di kunyit juga dia mengandung anti radikal bebas. Ya, karena radikal bebas ini yang bisa menjadi bibit penyakit nih. Ya, kalau dari minum ada kunyitnya itu kita minum ramuan yang ada kunyitnya, insya Allah kita bisa terbebas dari radikal bebas tersebut. Kemudian yang berikutnya kita butuhkan serai atau serai. Ya, 1 kelingking saja cukup serainya. Ini serai juga penting banget karena selain dari antibakteri, antioksidan, di serai ini juga mengandung vitamin C yang dibutuhkan oleh tubuh kita saat kita terserang flu dan batuk. Kemudian yang berikutnya kita butuhkan adalah cengkeh ya, cengkeh. Ini kita hitung ya, cengkehnya cukup 5 butir saja. 1 2 3 4 5. Ya, 5 butir saja. Nah, cengkeh ini berfungsi sebagai ekspektoran. Ya, khususnya saat terjadi infeksi pada saluran atas bagian hidung ya, infeksi peradangan pada saluran atas. Sehingga kita kadang kalau flu itu mampet. Nah, ekspektorannya ini mampu dia menjadikan peradangan itu reda. Penumpukan lendir yang ada di bagian atas yaitu hidung kita ini akan mudah mencairnya ekspektorannya untuk bagian atas. Dan di dalam cengkeh juga terkandung yang namanya kandungannya itu adalah euganol. Euganol itu berfungsi untuk mengendurkan otot pada bagian perut nih, ususnya bagian perut. Ya, usus besar juga. Ya, sehingga orang yang mengungsi kalau ada masalah sembelit, susah buang air besar, ya, ini cukup nih minum ya rebusan atau seduhan cengkeh. Nah, bagaimana caranya? Nanti semuanya ya
kita siapkan. Yang pertama jahe, kemudian kunyit dan serehnya kita tumbuk ya, kita tumbuk, kita geprek saja. Yang lainnya kemudian masukkan ke dalam gelas dan seduh dengan air panas. Kita berikan contoh. Nah, ini sudah kita geprek ya. Jahe, kunyit sama sereh. Ini sudah kita geprek. Cukup begini aja sih, nggak perlu halus-halus. Kemudian ya kita masukkan ke dalam gelas, karena tadi kita bikinnya ini untuk gelas ukuran gelas kecil, jadi bahan-bahan juga nggak terlalu banyak. Jadi yang udah dikeprek bahan-bahannya semua masukin aja ke dalam gelas. Oke, ada pertanyaan itu yang datang ya, kemarin ada juga yang bertanya, ini bikinnya direbus atau diseduh air panas Pak Ustadz? Oh, oke. Jadi kalau Anda mau merebus silakan rebus, nggak apa-apa, itu lebih bagus ya. Atau mau pakai air panas saja yang benar-benar panas, tapi ya benar-benar baru mateng, air panas ya nggak apa-apa, itu juga bagus, nggak ada masalah. Jadi dua-duanya boleh dilakukan. Nah, ini sudah masuk ke dalam gelas. Sekarang kita seduh pakai air panas. Ini kita punya air termos, ini baru mateng ya. Oke, kita seduh saja. Ukurannya segini. Oke. Nah, ini udah kita seduh ya, biarkan tehnya larut dan rempah-rempah yang kita masukkan juga ikut larut. Jadi biarkan dulu sampai nanti warnanya berubah, kemudian hangat, baru kita minum ya. Konsumsi teh herbal ini sehari 3 kali atau minimal 2 kali. Insya Allah batuk yang gatel mengganggu kita sampai flu juga, yang bikin mampet hidung kita, sangat tidak menyenangkan, insya Allah akan reda. Jangan lupa ya, sebelum minum obat baca bismillah, memohon doa kepada Allah kesembuhan dari obat yang kita minum. Mudah-mudahan manfaat. Kita akan ketemu lagi nanti dengan tips yang baru dari herbal dan pengobatan lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.